A min pen Sheha a kici numei no khat hi na, amah pen India gam i khanglam cih ciang ko lam pen south lam hi de. Khanglam gam a teng hi na, amah pen SDA pawl sang panin a khangkhia ding mi khat hi. A neu lai na amau pen SDA upna sungah om hi napi na, amah pen tan 8 khawng a kah ciangin a, a pa pen zu dawndawn in kuaman kham zo lo. Kham zo lo in tua le ni khat ni tak ciang a, a nu le a sanggamnu in a, a nuno hi le a nu in ci ni. Amah pen Sheha pen sang ah kha. Sang ah kha na tua, sang ah kha kician na inn na ciah ciangin a, a lawmpa na zu man ding ngen maw. Zu man ding ngen ciang a amau pen ci thei khol lo na, tu bang a sum kicing lo i man a, a zi na piak lo tak ciang a, a lawmpa di tak piak kitong lo, hong kitom gawp in a, zu a khamsa i ciang a, a duh beh i ciang a, a khamsa pen bangmah launa nei lo, a zi hong vok gawp vel gawp hi. Tua lai tan a kuaman hun lo in a, a tanu la sang a om kuaman thei kha lo hi. Tua le sum ngen ngen in la pia tuan lo i man a, a lawmpa na a khia lo mahmah i ciang a, zi nan buak in a, a lawmnu pen hong kha le mei tawh, meikuang tawh hong kha lo hi ci. Tua a lawmnu tua a ha mi a muh, a kuan a muh ciang a, a veng a kim a pamte lunghimawh in a, ambulance sapsak in a tua zato ah hong puak in a, i hang in a siavuante na, nak kah lo khin na i man a dam zo lo ding in a hong pulak uh hi, hong gen uh hi. Tua le amah zong a nu tua tawntawn lungdam lo hong nusia hi. Tua ciang amah pen kum 14 sa cing in a, tan 10 bang kah ta in a, tua a pa in zong zu nene ci ciang nang dam lo in a, a pa in zong a sawt lo in a, a nu sih zaw in a, a nusia pah hi. Ei hang in a amah pen a neu a kipan a nu in a pawl sang a na kha hi man in a, Pasian thu tawh hong tato in a, tan 10 a kah dong bangmah lampialnate nei lo in a, pawl sang hong khangsuak hi. A nu le pa te a nusia in a, Topa in kei nusia lo hi, Topa pen ka pa hi, ka nu hi ci bang in a, bang ci dia, mite tungah amah i lungdamna maw, ka nu le ka pa om lo hang lungneu keng ci bang in a hong pulak den hi ci. Tua Elizabeth School sumpi pen amau i border sang omna pen sia lo mahmah hi man a, tua kipuahna nei ding ci maw. Tua teng in te ka mission news kia ding ka lungdam. Tuna solo hong saksak dingin a, special song saksak dingin a Pa Piangte Innkuan ka cihna. Pi Pa Piangte innkuan tungah lungdam mahmah. Tu-in ah neihsa kaihkhopna lam tawh pai in ah sumpite hong donsak dingin ah Tanglalpi mah cial ni lai, sumpite Topa tungah a nang neihsak dingin ah A1 mah cial ni. Itna le hehpihna tawh kidimin, hong nei lo itna tawh kongte, hong it den Topa vanglian Pasian. Nong itna le nong cih nong kepnate hangin ah tuni Topa, nangmah pia thei pai thei tak tham lo in nangmah dingin ah hong khen kik uh sumpite, nang kiang hong lui hih sumte a kizatna kizelna nangma deihna bangin a tangzai theih nading le nangma deihna bang a kizel nading in le nangma min tawh na theihpih nadingin Topa nang khut sungah hong ap ung. A kepna a dotnate, a kizatna kizelnate nangma in keppi in, nangma in ko hih piakkhiatna a piakhia mimal tungtawn zong piakkhiatna a pate a zah tampi in hong pia a, mailam ciangin nang tungah lungdam thei zaw le hong pia thei zaw dingin Topa hong pia lai cin. I sumpite ka Topa i sum suang hehpih in kong kiap hi Topa vanglian Pasian. Sumpite hong tonsak hi ta leh hong hapsakte tungah lungdam hang. Tu-in ah khan kikhenna lam panin ah lesson hong hilhsak dingin ah siapa, naupangte makaihsak dingin ah nu, khan kikhenna thungetna makaihsak dingin ah Pa Piang ah. Ute ning Pa Pasian, nangmah in hun nuamtak hong ngahsak kik a, tuni san nangmah bia thei pai thei ding hong kithawi khit uh ciangin ah, tuni nangmah thu nungtate Sabbath School lesson hun kipan thei ka hih man lungdam ung. Tung sungah nangmah Kha Siangtho nong ompih manin kote a dingin ah thuman pha tampi takte a zakkhiatna uh a suah nading le hong cangkiang lawm ka ding siapa mahmah zong a muk le kamte na zat manin kote a dingin ah thu thuphate ka zak nading uh le ka nuntakpih nading nangmah nong ompih ding uh ding Topa Jesu min suang ka vaite kong ap Topa Pasian aw. Hih a zopna nang vai hong ko. Tua hi. sungah zong hih banah khat om lai uh. I punna i le pan a zopna khat om ei, a kang a bawk khat e. Tua kang a bawk om khat om phot ei uh teh, i pah nai lo. Hei, tua pen pai uh. Hey, hello, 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 hello. Hiah keimah zong keiman mah hong sak in. Hi lei kei khin. 20 nang a man hi. Nih hi te. Nih, khat. Mangsa ang te leng hi cini. Hello, hello. Hello, loading sa, come back. Happy Sabbath. Tuni tagah na lailai, i na pate hong zinsan lai na. Ka tagah semsem e, ahi zong hui le ka kha ding hi teh, i member zong Pasian kul sak le tampi ngah thei maw. In nunga Florida ka va pai bang, Pasian thupha ci ni maw. In ka bo ka phi na kha te Facebook a kha lian se ca YouTube a kha lo. In ka gen sung lian a live lian 800 val khawng in en e, thang a huai veve maw. E i tawm dih le khang tua mana ko bang ci Florida kikhop ding ciangin ah amau zong ei bang mah e lap haksa e. Mun tuamtuam pana pai hi in lap lo lo. Lap le lap lo tawh kisai lo, mi nai 7 a ngak khin ta i teh mi khat a om hang pan ding ci. In ok kei ua tua dan mah mihing khat hong i tut hang a en mihing 800 bang a om teh cihtak mahmah, lungdam huai mahmah maw. Tun zong en a lai pai kha hi na, i Pasian in kawlsak le mihing i tawm hang i a en mi tampi tak om thei maw, mi tampi tak a ding hi thei ci ni. I gen ding thupi mahmah ei thu hi loin Pasian thu ahih manin ah, a thupi mahmah khat hi. Tuni a i lesson ding pen, i lesson 11na hi na. Thupi maw. Khrist sungah suahtakna, freedom in Christ ci. Tua tawh kikum ding hi ve. In i kam ngah pen, I kam ngah pen, ya, suak khak sak lo. Galatia lian 5 a neu 13 hi. Delin sim khin maw. Ena, i kipatna dingin ken, kei le kei kiamna khat hong nei dingin no, na omna te kawmna ni siung la, hong kiam ni maw. Ka nuntaknate hong bawl Pa Pasian, na thu hong ding hi ung. Ka pilna hong cing lo, ka muk ka kam hong cing lo. Topa nang hong pi ung maw, nong hehpihna tawh. Nong telsiamsak ung, hih Galati bu sung Paul lai-ate. Topa aw, ko Zomite in tel hak ka sak mahmah khat uh hi. Ka kim ka pam mawte bek hi loin ko mahmah mah in zong ka telkhialh thu uh hi ahih manin, na Kha Siangtho huhna kisam uh, Topa nangman hong huh ung maw. A za a ngai khempeuh zong nangman thupha pia inla, Topa thuman huhna hong hisak in. Paul in bang gen nuam a cih ko mihing khuak tawh tel zo kei ung, na Kha Siangtho huhna kisam uh. Thusia la siam het lo a, hih hun hong kipan hong zaw, gualzawhpih ding. Topa Jesu min suang kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. A Lai Siangtho mun teng hiah, PowerPoint a koih ing, no zong na en un la mate. Paul in, ka sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in hong sap ahi hi. Suakta cih pen, kideih mahmah maw. Mi khempeuh in deih. Ahi hang, hiah Paul in suakta mi hi dingin ci teh, bang a suakta i hi uh ding tuni a na thupi in, suahtakna tawh kisai Topa Jesu in hong suaktasak ahi ve. En leng, ahi zongin ci ahi ve. Amah maw, no, na en maw, blackboard ah suang khin kai ve, ka sim, ka Lai Siangtho hi ngen tu. Ya, a tungah suang. Ahi zongin, tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbang a gamtat nadingin paulap zonna in nei kei un, na khoih maw. Itna tawh hiah kammal khat om in, itna cih kammal om in, hih itna kammal pen kente zong Paul in thianpih suksuk lai ei ve. Itna tawh khat le khat kithual in, kithualna in zang zo un. Khatna, suakta. Tun mi khempeuh in suakta, Jesu hong sih teh suakta. Man mah. Ahi hang bang tengah suakta a, bang tengah suakta lo. Tua na suahtakna uh pen no ut bangbang a gamtatna zang kei un cih kammal, Paul kammal ahi ve. A nak thupi ahi ve. In hih suahtakna pen dotna in gen dong le bangci suahtakna nam hi ding? Jesu hong sih manin bangci suahtak? Gentehna in en sin aw le. Jesu hong sih mana i suahtakna i theih nadingin Jesu hong si lo hileh mihingte bangci ding? Tua kitel velval ding ahi na. Jesu hong si lo hileh, Adam le Eva mawh khin. Hong si lo hileh bangci ding mihing? A mawh mi si dingin ah bang piang ding? Thawhkikna om dia? Om het lo ding ahi ve. Gupna i ngah kik thei dia? Ngah kik cih bang lamet om lo. Tawntung nuntakna om lamet om lo ahi ve. A takah Jesu hong si a hong suaktasak pen Topa Jesu ahi ve. Tua Jesu hong sihna Paul in a genna, note suakta uh teh a cihna munah Jesu hong si lo a suahtakna i theih nadingin A thupi mahmah khat. Na suahtakna uh, no ut bangbang a gamtat nadingin zang kei un ci lai ei ve. Ei mihingte in i ut banga gamtat nuam kisa ei ve a taktak a. Tua mana hih pen suahtakna in ciangtan a neina mah le Jesu hong piak suahtakna bang hi, hih suahtakna tengah bang teng kihel a. Ngaihsun o. Jesu hong si lo hileh i dinmun ding i theih takteh, Jesu hong sih mana i suahtakna kithei khat. Tua suahtakna in ciangtan a neina nei tham ci ding hi a, nei lo ci ding hi a, nei lo a ci dingin tuah leng hi mah e. Topa Jesu hong sihna in ciangtan nei loin, nihvei sih kul loin a tawntung a dingin kicing ahih manin ciangtan nei lo hi. Nambat khat. Nambat nihna ciangtan nei. Ciangtan a neihna hong hon khin in si khin napi bang ciang hiam khat huam lo. Na thukim hiam maw? Huam lo ahi. A huam ahih takin Paul in na ut bangbang a zat nadingin zang kei un ci ding ci lo hi ve. Na ut banga na tatnate huam kha lo. A si lo maw? Hih lai-ah ciangtan a neih het lohna khat ah nihvei sih kul lo. Gupna ngah nadingin, nuntak tangtungna i ngah nadingin kicing khin mi khempeuh a dinga Jesu nihvei sih kik kul lo, khatvei sihna in a vekpi a huam ahih manin ciangtan nei het lo, nihvei sih kik kul lo. Tun a ciangtan neihna sut ni maw. Ciangtan nei lo mahmah. A lu a liau a ci ni maw, Kawlpau le. Automatic a sak lo. Ciangtan nei. A hih thei het lo ciang khat om. Aman thukhun khat nei. Tua thukhun banga i ut kei leh hong hum sam kaih lo. Ciangtan lua. Tua mana a ciangtan mana Paul in hia a kamnahna na deih bang ua zat nadingin ngaihsun kei un. Hi lel, no deih bangin gamta kei o. Hi lel, kikum suk lai ni maw. I tuate hong gen suksuk dia hi ve. Tua hih Jesu hong suahtaksakna in thukham tawh kisai a kizopna a omna maw. Hih Jesu hong sihna hangin thukham a kol zaw deuhna omna. Khatna om lo. Nihna om, a tawntung a dawhna nih om thei maw? Om lo, tua leh a om lo thi phot ni maw? Jesu hong sihna hangin thukham tawh a kisaina om lo cih teh Jesu in thukham phiat dingin hong pai hi keng, Mate lian 5 neu 17 ah ci ai na. Kei hih tawh kisai a sukha dinga hong pai lo, a kicingsak dinga hong pai hi. Tua hi teh Topa Jesu hong suahtaksakna in thukham sukha kilkel lo. Ai na, i thukimna hoih kha lo. Thukim. Ai hangin hoih kha tham. Tua gen le la ni aw. A hoih kha thapna. Jesu hong sih khit teh a kul lo tampi om. Tuate thukham tampi tak mah a kul lo om. Jesu hong si ahih manin thukham a kul lo tampi om. Tua tegel i tel mana mi khempeuh in pawl phuan biakinn dangah upna kitam. Tua manin thukham en ci. Jesu in Kei thukhamte susia ding hong pai kei hi ci napi in, amah hong sihte thukham a bei pawlkhat om. Tuate gel en tel lo i hih man ai ve. Paul lai-ah na zong a nia gen kop mawk ahih ciangin tua mana kitel lo in, tua mana mi tampi tak upna pia le. Galati a lian 5 neu 1 ah, hei, nuam maw, tua le bana pai ngiamngiam ni. Hih lai-ah Khrist in a suakta dingin eite hong khahkhia hi. Tua ahih ciangin kiptakin ding unla, sila hakkol tawh no le no van kisuah nawn kei un ci ahi ve. Jesu in hong tan hi nai teh hakkol pua nawn kei un. Hih lai-ah a tamzaw a gen bangah Jesu dena tui i tawh pen na sen lo cin, Jesu hong sihna hangin thukham tawh a kisai het lohna om, a kisaina om. Aw, hong sihna hang thukham a bei kilkel lo khat om, hong sih teh thukham pawlkhat bei tham. Ai. Tuate hi dekah, hi Galati sung a lian 5 neu 1 ah Paul i genna ah, hong khah khin ahih teh maw, no, hakkol, sila hihna hakkol note no van kisuan nawn kei un ci ahi ve. Hakkol i cih teh ko Paul in eite tel ding a hong gen cinin maw. In tua thukham 10te i zuih manin hakkol i sa na buai. Aw, thukham 10 zuihna pen hakkol hi het lo in, thukham 10 zuihna pen itna hi in, dena i kam ngah itna na nei un a cih kingkiang pen. Tua pen Topa Jesu in zong gen, Paul in zong gen e. Tua manin hih takah hakkol kisuan i cih pen tua Galati sung Paul lai-a te bangah aman Judah mite kiangah gen hi na, Judah mi ki-umsak Pasian thu umte kiangah gen hi na. Judah mite in bang um ahi? Vunatna, vunat loin gupna ngah kei nuteh ci ahi ve. A diakdiakin tua tawh kisai bang Paul in nakpi takah a gen khat ahi ve. In, hih takah a ban en sin ua le, Galati a lian 2 a neu 16 ah, thukham zuih zawhna hang hi lo, Jesu Khrist upna hangin diktansakna ngah hi. Thukham zuihna hang hi kei, Jesu upna bek hi, ahi ve. In, tua hi ciang eite zong thukham zuihna hang hi lo, Khrist upna hangin diktansakna i om theih nadingin Khrist Jesu sungah i upna hi a, bang hang hiam cih leh thukham zuihna hangin kuamah in dik a tang kei hi, ci ahih manin thukham 10 zuih kul lo hi ahi dia. Paul in tua ci lo hi a. Thukham zuihna hangin gupna kingah lo ahih teh thukham kul lo hi, ahi dia. Mi tampi takin telkhia maw. Thukham zuihna hangin gupna kingah lo mahmah. Hih lakah Paul in a genna, thukham 10 zong kihel, thukham 10 ahi lo, Mosi thukhamte, ceremonial law te zong kihel mawk ahi. Thukham zuihna hangin gupna kingah hi lo cih pen a nih a hi suak tuak e. Mihingte gupna ngahna pen thukham zuihna hang, gamtatna hang nak hi lo. Tua ahi lo manin tua hi leh Jesu hang ka tate zuih kul lo maw leh? Hi lo zel. Tua tegel maw? En leu cin hi takah i a ban en suk la ni maw? Korintu nihna lian 6 a neu 20 a bang ci ai, note man kipia leisa hi uh teh, tua ahih manin na kun sungah Pasian pahtawi un ci. Ngaihsun aw. Tun Jesu hanga suahtakna a ci deuhte gamtat kul lo ci-in a ut banga gamta in, a ut bang nei in, hoih a sak banga om mikmek, tua pen Pasian deih hi het lo. Pasian in i maw na suahtakna uh no ut banga gamtat nadingin zang kei un aw ci ahi ve. Ngaihsun aw. Bang hang hiam na ut banga gamta lo ding? Bang hang ci ai, tua i Lai Siangtho ah man tawh kilei zo. Man tawh kilei, bang man tawh? Topa Jesu sisan tawh hong lei. Kua kiangah lei? Mawhna si ding hi cih kammal pan lei. Dawimangpa kiang pan lei hi tuan lo. Mah si no maw, dawimangpa in bangmah nei kei. Dawimangpa in Pasian in a thukhunna ah na nek leh si ding ci-in tua si ding cih kammal pana si ding takpi ding ahih teh in Topa in tua i si hanga nungta kik ding a hong tat hi. Dawimangpa kiang pana lei zong in ngaihsun leh mi tampi takin a dawimangpa a lian zaw kei dan tawh kibang mana na ci na uh a. Dawimangpa a lian zaw kei. Dawimangpa in Pasian thu mang loin mihingte amah zong a si ding e, mihingte zong a si ding a hong koih e. Tua sihna pana Topa in i ut leh nungta dinga hong hon ahi ve. Man pia ahi ve. Pasian in na si ding uh hi ci-a a kamciamna pen, tua price pen Topa Jesu in amau tangin kei si ning ei ci-in mawh nei lo khat in hong tat teh ei mana leisa i hi ve. Mana leisa i hih manin na deih teel thei. Na ci na, na deih teel thei. I ut leh nuntak tawntungna teel thei. I ut kei leh teel lo thei. Dena i gen, Topa in hong gupna, gupkhiatna pen kiciangtan. A ciangtan lo lam bel gen khin. A ciangtanna pen i maw, nang le kei bel i vekpi a i suahtak dan kibang e. A khuan a zi i neih kibang e. Ahi hangin i teelna kibang lo thei. Ahi na, pawlkhatte in tawntung nuntakna na teel leh tawntung nuntakna nungta dingin, na teel kei leh na hum sam a, Topa in hong it sawm vei zong a, nang a ding man pia khin hi napi in, hei, pai o, hai lua ci ei, hong hum sam kaih tuan lo, kiciangtan, limit nei, na deih teel loin hong hum sam kaih tuan kei inteh. Tua takteh nang deih teel a gupna ngah ding maw, nang deih teel a kang ding si ding. Nang deih teel. Tua pen man tawh hong nei khitsa ahi ve. Ahi hang hong genna bang ci i maw, man tawh hong neisa i teh, na ut bangin gamta kei zaw inla, na pumpi sungah Pasian phat in. Korintu masa a lian 10, a neu 31 hiam khat ah, "Whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do to the glory of God," ci maw. Na ne zongin, na dawn zongin, na hihna khempeuh a zong kia kihel a ne. Pasian minthanna hi hen. Nekna, dawnna le gamtat khuahenna khempeuh ah Pasian minthanna dingin hih in, bang hang hiam cih leh nang pen hong kileisa hi. Dawimangpa a lei uh hiam? Topa Jesu in a sihna dawimangpate a kileina. Jesu sihna a lei kua teng dawi tawh kihel maw le? Kihel lo hi aw. Kihel lo hi aw. Dawimangpa pen gupkhiatna te lakah kihel kici ngei lo ci ni maw? Mihingte Adam le Eva si ding, bang hang hiam cih dawimangpa hang a, dawimangpa pen tua bang ahih hang a lei a bawlsa hi. Topa Jesu singlamteh tunga a thah masiahsiah kisikna man tawh kisik leh gupna ngah thei hi lai hi aw. Ama zong hih lakah hong leina lakah mihingte man tawh hong lei ahi ve. Tua ahih manin na ut bangin hong ken la, na ut bangin ta lawmlawm ken la, na pumpi sungah Pasian phat in ci ahi ve. Nop na sak bangin hong zek buang ken. Man a leisa hi teh ahi ve. Tua hih mun tekah tam khat cik na i theih dingah mi tampi takin Jesu hangin kisuakta hi. Suakta mah e. Ahi hang ut bangbang gamtatna dingah suakta hi lo. Hong ciangtan limit nei. Na ut kei leh hong hum sam kaih lo. Na ut kei leh nang deih teel tawh na hih pen Topa in bangmah hong cih thei kei. Hih lai-ah a banah en kik ni maw. Hih penah Korintu nihna lian 7 a neu 13 ah, note man a leisa hi uh teh ci-in A banah bang ci ai, mihing sila na suak kei un ci. Bang cihna, mihing sila. Taksa maw, ci le sa deihna bek tawh ci lawmlawm kei aw maw. Ai ve. Khristiante i suahtakna zia, koi ciang suakta hiam, tun tua suakta cih khat ut mangmang a suahtakna maw, e le hang. Mi tampi takin a hi zo lo a ngaihsut mate. Pasian thu pen i zuih na hang kizui zo lo. Thukham kizui zo lo bang suah a zazen mate. Thukham kizui zo lo ahi a, kizui nuam lo. I zuih nop lo ahi a, i zuih zawh lo. Ngaihsun aw. Thukham zuih zawh loh manin gupna tan kilkel lo hi. Ahi hangin na zuih nop loh manin gupna tan ding. I hih zawh loh manin gupna tan lo ding. I hih nop loh manin gupna tan lo ding. I cin zawh loh man le i theih loh manin gupna tan lo ding. Theihna pia i awlmawh loh manin gupna nak tan lo ding. Gupna tanna pen nang deihte, ei deihte. Hih lai en leng, Pasian in note in ze-etna na thuak zawh loh ding uh, ze-etna tuak ngei kei ning te. Ci lo ve. Kei a bel haksa deuh mahmah in, kei tua bang tuak leu cin bel thuak zo mahmah kei nute. Na zo na phuak ve. Kuamah in ze-etna a thuak zawh loh ding, Pasian in ze-etna tuaksak lo hi. Tham loin ze-etna na tuak ciangin na suahtakna uh Pasian lam hon sak hi a ci ve. Nang suakta na om lo na ciangah nang le nang kimawh neu kineu sek in, ze-etna kei tua bang tuak leu cin bel kuaman zo kei nte. Khat vei Sakolom a nupite tentan pia za tawh kisai gen. Ya, i e wai mu ngai ciang ka gen ai ve. A nipi Cinglian, o Cinglian, zan lam a hong paikhiatsan Pa Hu Lian, Mate Lian, Lian nu Lian. Hei, amah kei sang mu sa deuh te. A nipi pen. Ken tentan pia ci lian pi tang. Hei, guai, za tawh kisai tan zo mahmah, kei tep zah, kei duh zah, duh leu cin maw. Tan zo mahmah, kei nute, a ci na om uh leh, tua lakah kei sang u zo vive, nupi pite, gual, Sakolom nupi teng hi maw ka ciang a, kei sang u zo tam mahmah e, kei sang a nau zo tawm zo in. Kei tua lakah, pa kei thuak bang, thuak leu cin kuaman zo kei nute, kuaman nong tang zo kei nute, a ci na om leh khut lam, ka ci leh. Nu Cinglian in hong a khut hong lai ve, a nipi ai ve. A khut hong lam. Aw. Nang khut lam nei te bel kei sang u zo na hi te ken bel na zo hi ci thei kei ning in. Nang pen, Siapa aw, kei duh zah duh lian in, kei tep zah tep lian hi lian cin, nang zong tang zo kei ni te a ci hi cin. Ken tang zo a ning e ci ngam keng in ahi hang hong gen ning e. Na pa nungta lai ei ci kai ve. Na pa pen law kibu khat hi in, a pa pen a teek mahmah ta hi in, amau Seven Day a suah a zong in, amau inn bul mahmah khat hi in, i ton, song cih khawng a nei uh ai ve. Song i cih pen a tongte, tang aite, kualote khawng in song a phut ngam bek pen a inn tual a song a phut zihziahte ai ve. Tua law kimangpi pen Seven Day hong suah takte tua a song bang kalhkhia kei uh in a, tua a song kalhkhiat ni tektek khua gulngawngsan om ci, gulngawngsan kei bel om keng in a yang Sia Ngulpa na gen hi. A song phiat pen, a inn phiat pen. Tua a song bawh ni pen gul bangin a tu ding a delh kei dan ahi ve. A tan a mawk a ci in tua a gulngawngsan a sat lum ahi ve. In tua pen a pa ahi ve, Zang Za Thang. Zang Khan Thang in ah ken gen, nang bel za tang zo kei ni teh, kei a dingin kei zah in thuak leu cin bel hi zo kei ni teh ci-in, a hang na pu na pa dong leng maw, naupang muk si na mai zum lo maw hong cih mel kithei lo ahi aw, ken ci tuan zong ci. Tua leh a zing lamte a pu Zang Khan Thang pen hong pai in Tedim ah hong pai cheucheu in tek ta. Hei, pu, nang pai maw? Hei. Zan lam khat in nupite tentan ka piak leh na tanu, Nu Cing Lian in ah, kei tan zah, keite zah za tep in kei duh zah za duh leu cin kuaman tang zo mahmah kei nu teh ci ve ka cih leh zum thei leh ai ve. Ci leh lai ve. Zum thei leh ai ve. Amau suah ma peka ka neu a kipan ka tep, amau suah cianga ka tan teh heksa khat vei zong ka tep kik loh hi. Tua bang a cih het loh ding ai ve, ci leh lai ve. Ngaihsun o. Hiah Paul in bang ci ai? Aw, hiah, ka Manglai ah na kigelh ta i cianga no Manglai thei zaw ding nei ta ci a, ken hiah ei Zolai ah koih in, no a ding Manglai ah kong koihsak ahi. In ah, hiah na i maw, note in mihingte tuah ngei zen na longal na thuak, na tuat kei uh hi ci ahi aw. Pasian a muanhuai hi. Na thuak zawh loh ding uh zahval zenna hong tung ngei kei ding hi, Pa Mang. Na thuak zawh loh ding uh zenna hong tung ngei lo ding hi. Ahi hangin note hong kizen ciangin na thuak zawh nadingun na suahtak nading uh lampi hong kibawlsak ding hi. Sabbath off lo maw ka bangbang hi ta leh. Ahih kei leh ken za tang zo lo a, ahih kei leh zenna i cih pen i thuak zawh loh ding zenna om lo. Zenna i tuah ciangin Topa in i suahtakna lam hong honsak hi. Tuate ei le ei dina Nu Lian Cing Lian dana i ki-excuse sak nading om lo dan e maw. Tua khat i a dan a ban a en le hang Rom ah sungah a thupi in Manglai ve mate kimawi. Hong okay. Hiah ken ei lai-ah ka koih hi. Ahi hangin note thupha nuai-ah om hi lo in ah, hehpihna nuai-ah om na hih manun mawhna in note hong tehteh lo ding hi. Hehpihna nuai le thupha nuai gen sin ni, ngaihsun sin aw le guai. Hehpihna nuai le thukham nuai. Mi tampi takin a buai theih pen hehpihna nuai ahih loh lai a omna. Mi tampi takin Topa Jesu hong sihte hehpihna hi in, tua ma in thukham hi ci aina. Adam pan kipan Topa Jesu ciang gamtatna tawh gupna ngah hiam? Tuu go loin tuu a gawhna limlim lian pen hehpihna tawh gupna ngah uh ahi ve. Abel ah bang maw, hehpihna tawh gupna ngah ahi ve. Thukham hang hi peuhmah lo ahi ve. In thukham hang a gupna ngah khat beek om lo ahi ve. Hehpihna hang a gupna kingah ahi ve. In Adam pan kipan tu ciang dong hehpihna hang a gupna ngah vive mihingte gupna ngah khempeuh. Tua manin hun khat lai-a thukham, hun khat lai-a hehpihna hi lo. Hehpihna limlim pen Topa Jesu Adam le Eva a mawh tunga bang puansilh ahi? Tuuvun puansilh. Tua tuu pen Topa Jesu hi. Topa Jesu hanga gupna kingah hi. Hehpihna hanga gupna a kingah ahi ve. Thukham nuai i cih teh, thukham nuai sut sin ni. Petakah i USA ah speed limit brake a liau sum a tuak kua diam? A tuak ngei kua diam? Auto tungin tuak pian, kei zong tuak mahmah lai. Tun nung deuh a ka tapa pa Pu Tung mawtaw hong sakin nak hawl luai ta lawm ci, damdam in hawl teitei, a nungah a san hong tang liahliah maw. Lawmpa zong a om hong kikhel kei sam, a lawm liau dih ta ngei. In tun a liau, a man a ticket ngah masak pen nai ve tua. In tua khit teh bel a liau sum ding hiah ken pok hin khian lai. Ka piak dan ning thei lo hi lai. Kua tek a zum a va pai ding hi lo in khatvei hopih, zana hopih in pe nuam ta, hello. Ka bill pe nuam ing ei. Na min bang hia, Khen Khop Muan Tung hi ing ei. Na pau tel keng ei. Ma, pau. Kei Mangpau siam kisa mahmah pen. Hei, ka bill pe nuam ing ei, hi lai. Sum pe nuam a kan kan hi lai. Hei, ka bill pe nuam ing ei. In na pau tel keng in a Mangkam a siam khat hong pausak o hong ci lai dan. Nuai. A gel sum pe nuam pen pe hi nai lo la. Liau sum pe nuam. Ka tapa pa ticket a ngahna pen pe nuam in a, pe thei lo tu dong kep lai kai ve. A hun mang kikhin kha ding dau hang a. In liau sum pe nuam in pe thei nai lo. Hi sam kai ve. Ka Mangpau tel lo hi lian e ciang a. Na Mangpau tel kei ngei hong ci dek suai amah sum ngah dih lai in. Kimasak sa in. Ken na na ka tel a, ken kam phen kul kei veng aw bang ci ta leng. Na ma tel kei a, I'm sorry ci ka en a lai sai. Tua bang ai le cin ka inn vengte a Mangkam thei ding zong in ka khuadan a, hang on please ci nong zen. Na ma ko le ci phot zen. Tua ka mawtaw khat hong pai khiat peuhmah pen bel i Mangkam te hi leh, na hong translate sak pak leh ci. Kei zong a kholo ci dan in ka hi leh, ka et leh, Panam tanu kuai. Hi lo. Mary, Mary nu. Mary nu na hi ta lailai. Nu ei ci ka lai tawh. Zapin pe thei nai lo. Thukham nuai a om le thukham nuai a om lo koi hi zaw? Tun kei thukham nuai a om zaw, kei a no thukham nuai a om zaw. USA te kianga speed limit kei liau dingin ka liau sum ding pe thei nai lo tu laitak. No liau sum khua pek te khong in na liau hang pe khin tei lo neu ya. Pe khin neu te thukham nuai a om zaw neu a thukham tunga. Thukham in ung kai a ung nai lo, ung nawk lo tawh kisai. Bill piak ding tawh kisai pa man na liau ngai na speed limit. Bill bel ham pa si chau. Mawtaw khempeuh, mawtaw hawl a, hawl napi in ticket a ngah nai lo teng khula. Khalpi in, oh, thum. Ka zite bel a hawl kong hang, a hawl. Oh, Mungpi zong ticket ngah nai lo. Hang kong hang ma ce ngah nai lo. Thukham nuai a om le thukham nuai a om lo kua hi zaw, tua hi ua i gen lo. Tua tu laitak lianin speed limit tawh kisai a kei ka liau sum ding om lih dia. Liau kei leng dan hong pia lai ding uh ve. Nang na piak ding om nawn lo. Kua thukham nuai a om zaw a, kua thukham in sukha lo zaw? A, sinoma thupi mate. Hih lai-ah Paul in a gente, mawhna panin note hong suakta khin zo a, thuman sila na suak kik uh hi. Hehpihna nuai a om zaw i mah hi a, thukham nuai a om, thukham nuai a om a cihte kuate? Hih lakah tun USA thukham nuai a om, kei hi zaw, kei a no hi zaw. No na lei ding uh, na liau sum ding om sam lo. A liau ten liau khin na ciang uh, thukham in hong uk nawn lo hi lo maw? Kei liau nai lo ka te thukham in hong uk hi lo maw? Thukham nuai a om kei kai ve. Ngaihsun aw. Hih Khristian nuntakna lian a ngaihsun a cin. Ahi hangin note thukham nuai-ah om lo, om hi loin hehpihna nuai-ah om na hih manun mawhna in note hong uk teitei lo hi ahi ve. En le hang maw? Tua mana, en le hang hehpihna i cih banga, thukhamna i cih banga maw? Thupi mahmah. Hiah. Hih te bang, ei kam in hong kigelh ta e. Nana en lo cin. A lauhuai dan. Gamtatna tawh gupna a sawm mite a suakta dia cih maw? In a diakdiakin hih lai-ah thukham nuai-ah om a cihte ut banga gamtate. Sunday tan nading Lai Siangtho sungah mun khat bek om lo napi a tam teiteite. Sa siang le sa siang lo nek ding hoih taka Leviticus 11 a gen napi in a ne teiteite. Tuate khempeuh thukham nuai hi zaw in. En le hang, kei bang gen thei zel e, spice ka kah lai, college ka kah lai, sikan om lo hi e. Hih USA ten zong thukham khat bek koih ve aw, kei a ding a nawngkai mahmah khat, thukham khat koih lenglang uh, a dang nei kei uh, thukham dang nei kei. In thukham a neih khat uh pen speed limit, stop sign. Tua teng kei a ding a thukham om lenglang ve se ten. A dang thukham khat bek nei nawn lo pi mawte pama. Zu ne ken cih zong om ngei kei. Kithat ken, na gu ken, nu le pa mawhna bawl ken cih zong a hun lo lamdang sa ve maw. Zu kham khong, zu bang zuak zihziah in kum 18 tungsiah i le ut banga lei thei. A tua thukham. Kei a dingin thukham bek khat bek koih e, USA ten speed limit tua mahmah kei a dingin thukham nawngkai mahmah. Ngaihsun aw maw. Thukham nuai-a om i cihte kua hi? Thukham a dim ahi ve USA ah. A dimpi a thukham a om ahi ve. I palsat lote nang le kei a dingin thukham a om na? Om lo. Ahi hang na palsat lo thukham om. Pasian a zong tua bang e. Thukham puk nuai-ah thukham sila hi kei un cih pen thukham bei cihna hi lo pi a. Aw. Thupi ei. Hih lai-ah vunate in, gentehna in, vuna dia ci teitei in bang khiatna nei hiam? Lamdang mahmah. Singlamteh a nawl khin hi ci, Jesu tatna kul a sa lo. Ama ut tawh vuna ding Pasian in, Topa Jesu khit teh vuna om nawn lo. Abraham hun lai-a a atsak hi. Maw, Topa Jesu sih dong ki-at in, tua khit teh a kul nawn lo pen amau i Jesu na sang lo ei cianga vuna ding, vuna kei le vuna ngah kei teh, Gentile te Khristian hong suah le vuna sa gamtang ding a na cih teng uh hanga tuate in pen Jesu a nial uh hi cih maw? Tuate Eva mawhna tawh kibang hi ci. Eva mawhna bang ahi guai? Kikhum sin hi. Eva mawhna bang ahi? Hih singah ne ken aw tawng. Na nek nia si ding na hi tawng. Ka ngam pan mang ci neu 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 si lo ding. Tua lai te ka bang cia man Pasian in a khut a bengna, a kidawm mangpa in a khut a zamsakna khat bek hi lo. Na khawl lo. Dawm mangpa na khawl in la. Pasian na khawl in la. Ken ngaihsun ding e. Ken zong ka ngaihsun thei ve. Ka tel ve. Pasian nang a sam ken, ka mu zaw ve. Ngaihsun aw. Mawhna limlim pen mihing Eva a mawhna pen Ama deihte a tam aw a hiam. Temptation is not sin, but yielding to it is sin. Zemna pen mawhna hi nai kei, ci a hi. Zemna pen mawhna hi nai lo hi. Ahi hang zemna banga i man teh mawhna suak hi. Kanaan biakna zong ama deihte, Eva singgah nek zong ama deihte. Tua manin kei cih pulakna limlim pen kei hong dong buang lo a, kei hong pukpih buang lo a, kei kicih pen a lauhuai mahmah khat maw. Hun bei, bei tam maw. Galati 13. Dena i kammal hi, ut bangin gamtat lei ding. Suahtakna pen Topa in hong suaktasak hi aw, ahi hang aw. Ut bangbang a gamtatna hong hi lo ahi aw. Tate Adam mawhna, Adam mawhna le ei mawhna a kilamdanna bang? Adam mawhna hanga kisi in Topa Jesu hong sihna pen Adam mawhna hangin si a, Adam mawhna tang dingin zong si hi. Ahi hangin, ngaihsun aw, ngaihsun dih aw le maw. Nang le kei mawhna hangin Jesu si lo hi. Nang le kei mawhna tang dingin si hi. A kilamdanna khatvei lai. Adam mawhna hangin Jesu si hi. Adam mawhna tang dingin zong si hi. Nang le kei mawhna hangin Jesu si lo hi. Nang le kei mawhna tang dingin si hi. A kilamdanna. Aw, a kilamdanna. Kibang mai a le bang a le. Khatvei lai na ngaihsun aw maw. Adam mawhna hangin Jesu si in. Adam mawhna tang dingin zong si in. Nang le kei mawhna hangin Jesu si lo in. Nang le kei mawhna tang dingin si hi. A kitelna. Sisin le biakpiin Adam mawhna hangin ci aw le. Adam mawhna hangin Jesu si hi. Adam mawhna tang dingin zong Jesu si hi. Eite ci ni maw? Eite mawhna hangin Jesu si lo hi. Eite mawhna tang dingin Jesu si hi. No wa ken ci sin maw le. Adam mawhna hangin Jesu si hi. Adam mawhna tang dingin Jesu si hi. Eite mawhna hangin Jesu si lo hi. Eite mawhna hangin Jesu si hi. Tua in khiatna nei pianna. Aw. Tua manin gupkhiatna ngah nang pen Topa Jesu bek hi. Kong en ni aw. Kote hong mawh Pa Pasian a ka hun uh cing nawn lo ahih teh nangman hong huh in la, nong hehpihna tawh mi khempeuh phattuam nang le nangmah kong phawk nang hong hisak in. Mawhna koi pan hong pai a, koici mah hiam cih ka tel nang hong hisak in. Hehpihna le thukham khutnuai le thukham uk loh ka tel nang hong hisak in. Mimal khempeuh nangman hong nusia lo in hong ompih in. Topa Jesu min tawh kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Naupangte tun mai na tawm khat hun za sak nang nei pen ding amau tun ciang amau sang ni la. Extend tuni pen 21 kingai na, sumpi pen 22 le 50 kingai.